Swastiastu. Ketemu lagi dengan saya, Bagus Agung. Hari ini saya berada di Banjar Sambian Undagi, Desa Timpag, Kecamatan Kerambitan, Kabupaten Tabanan. Hari ini saya ingin mendengar cerita dari Jero Mangku Pura Gedong Undagi yang mempunyai beji di Pura Batu Mepet. Hari ini saya ingin mendengar cerita beliau sedikit tentang keberadaan Batu Mepet ini yang sangat unik. Om Swastiastu, Jero Mangku. Nggih. Tiang jagi mataken niki, punapi nika cerita dari awal niki dinamakan Batu Mepet niki, kénten. Karena niki kurang lebih tiang menceritakan karena tiang juga umur tiang juga belum. Nggih, seuning Jero Mangku, nggih. Seuning tiang, tiang dengar cerita juga. Kocap leluhur tiang saking Batur Ning, kan, Batur Ning Kintamani. Nggih. Batur Ning, asal dadi agung ring Kintamani, ring Batur. Nggih. Terus kesah saking rika mungkin leluhur tiang dumun jenek ring Batur Ning, kesah saking Batur Ning. Terus ceritaan tiang ampun riki ten, kan. Nggih. Sampun saking perjalanan nika ampun. Nikanga kénten dumun ring Wonogiri, kénten ngundagi rika, wénten pura, nggih. Setelah, nah, niki pun ten anu, karena prasasti tertulis nak baru-baru niki. Baru, nggih. Berdasarkan cerita, leluhur tiang kocap pernah makarya wewangunan ring Wonogiri. Wonogiri. Nggih. Itu kocap. Nah, bekerja juga, nah, dalam kari bina bedik kénten lah, kari kurang sedikit bangunan ke wénten lah. Cenik telapat-telapat kocap rika kénten. Yang makta kénten blégo nika, nggih. Makta blégo kénten. Kan kénten angkin, nah, ni makarya rika leluhur tiang. Gus, sampunang telapat-telapat niki makarya. Makarya pang ten keni, pang ten keni prabot kénten, kénten. Ah, yan saja mangan anu jero ten kénten, jeneng kocap, cobain anu blégon tiang niki, kénten. Oh, kénten. Terus mungkin memang mungkin sudah karena mungkin ceritanya, orang dari Undagi ini ke anu kan saja ya, karena mungkin, Nggih. Rika kan dicoba ternyata blégo ten, ten belah-belah, kénten, tidak pecah-pecah, kénten. Oh, jengah mungkin, artinya lek jengah tuh, kénten. Nggih. Oh, nika entah mungkin ke pastu atau bagaimana, jak kalin lah, kénten, nah. Nggih. Kalin tuh bangunan nika, anteng di tukad riki, tukad Yeho sana. Nggih, nika Yeho nika, nggih. Kini ko bin pat cobain jenang nika. Nah, kénten. Nika ring batu, kénten, nggih. Wénten, nek. Cenik kénten, bolongnya di batu gedé nika. Nggih. Yang dumun sebelum diangkat nika nak ngenah coba muncuk dengan batu nika di tukad lah ada. Nah, niki pura ngranjing, nggih, ngranjing ring batu yang mepet niki sebelah mana niki dadosna? Di tengah pura apa nika? Nah. Pus, nah, ampun di tengah-tengah niki yang dipet niki di sebelah mana niki? Di sebelah, ya, nak ada kelod kangin di kelod kangin niki. Barat, napi dah? Tenggara, nggih. Tenggara, nggih, tenggara, oh, rika. Nggih. Sekadi napi kénten nika, Jero Mangku? Cuma, epetan bolong nika. Ya, epetan, cara pet pengancing ya, napi cara nika. Saking kénten Kintamani nika polih ngaryanin dados panjak rika ring Mengwi. Yakti nika. Mengwi dumun, nggih. Kénten kok cenah. Nggih. Mangkin karena ring Batur Ning nika, ring Pura Kawitan Angon, nggih. Kawitan mangkin ni yang sering tiang anu, saking keluarga itu nika, di petoyan ring anu nika, di Kawitan nika biasanya ring Purnama Kapat, di Kawitan ring Saraswati, Wedana Saraswati nika. Nggih, nggih. Yang di Pura Gedé nak tiang tak ngerti masih anu nah, kaitannya dari ke di Pura Gedé nika, dalam di Purnama Kapat, yang ring Kawitan nika Saraswati, ya. Terus tiang nglantur niki, yén rika ring beji nika ring Batu Pet nika, dadosnya piodalan ring napi, Mas Jero Mangku? Di Anggara Kasih Dukut, riki, nggih. Riki anu, Nggih. Pokok odalan nika. Ah, nggih, karena odalan riki, nggih, sekalian rika, kénten, Jero Mangku. Nggih. Nggih, sawetara jam berapa kénten rika? Pagi biasanya. Oh, pagi, nggih. Karena nguber, kini biasanya yang sedurung Covid niki biasanya tiap niki kan melaksanakan piodalan sore. Sore, rika dumun. Itu paginya. Terus, nah, usan nika, napi pantangan, wénten pantangan-pantangan nika, Jero Mangku, Sama sekali ten. Ten wénten, nggih. Nggih, sementara tiang tahunya tidak ada pantangan. Karena niki banyak orang berkunjung niki kan setelah ada bendungan. Nggih. Sedurung nika punapi wénten penangkilan? Tukad ndak begitu anu orang nangkil, kari asli dumun tukad rika kan. Nggih, nggih. Setelah niki mungkin berita-berita kan. Dan banyak juga nak ten wénten, artinya nak wénten ja masadok mriki yén umpama yén wénten jeneng. Oh, karena ten makunci niki kan. Ten makunci, ya. Nggih. Maka tiang masadok dumun pang ten iwang kénten. Ring dija kénten dados tiang maturan kénten urat mangi kénten tiang matur. Rika kan langsung di batu juga nak wénten tempat juga. Nggih. Nah, mungkin setelah dibuatkan tempat, kayaknya semacam pura, anu lah kecil gitu. Di tengah-tengah itu batu. Oh, nggih. Nika sira kan dados kita. Nah, niki dadosnya niki pura niki dados ten pura keluarga, pura teritorial, napi pura fungsional kan. Yén alihan anu kan sesuai dengan fungsinya pura swagina niki termasuk. Swagina, nggih. Karena puniki, niki yén manahan tiang puniki, niki semacam pura taksu lah niki. Nggih. Itu yang cara anu ngelah gitu. Mungkin leluhur tiang nika kan undagi lah. Nah, berarti yén mangkin becikna nika, batu pura kénten niki nunas napi dados nika ring beji nika nunas taksu geginan kénten. Nggih, kénten. Taksu geginan undagi kénten. Undagi kénten. Nggih. Iya, mereka orang itu tidak terbatas, ten anu, ten pantangan. Ten pantangan kan, nggih. Terus tiang nglantur niki kalau wénten ring beji niki kan beji biasanya wénten toya ring dija kénten anggén. Nah, ten toya itu. Ten mendagi. Cuma istilahnya disebutkan pura beji kénten. Karena nak ané dumun ten kénten. Terkecuali kalau riki petoyan anu rasa dukut nika, kalau petoyan biasa, nah, petoyan alit kena biasa beji riki ya. Kénten. Terkecuali kalau pas purnama petoyan jelih wau mrika ke beji. Dan ternyata setelah belakang mulai tahun berapa kan tiang sap sih sekitar tahun baru-baru niki nika nah wénten nak kerawan, not, pang rika harus modalin gitu. Maka sarengan ada di Oh, nggih, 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 nggih. Jadi dumun nak wénten ten modalan. Ten wénten, nggih. Kan ceritanya. Berarti rika nunas taksu geginan undagi nggih. Berapa KK dados niki? Yén penyungsung nika nak ten, yén kalau keluarga soroh, nah soroh tiang kan ni ajak ke Batur ning cuma ni 50 KK. 50 KK. Nah, niki termasuk panti mangkin ten, wénten ya keluarga tiang niki wénten ring Pondok Pakel wénten. Nggih, nikang. Terus ring Pesagi wénten. Nah, nika niki yén nika termasuk ni pura nah kénten anggén pura penyungsung nika 170 KK. Nggih. Sesuai dengan fungsi daripada kénten kita memuja Ida Sang Hyang Wiswakarma. Oh, nggih. Déwa Wiswakarma. Yang sebagai dewanya undagi dan karena puranya pun termasuk pura Swagina kan. Swagina, nggih, nggih. Dan pengikut-pengikut dari leluhur yang ke sini dumun, termasuk mungkin yang berada di satu kelompok, satu sanggah, satu merajan gedé, ring Banjar Samian Pengayahan wénten, terus ring Banjar Sarasidi wénten satu kelompok sanggah merajan gedé. Kalau pecahan dari ketempatan dari pura nika ring tukad-tukad, nggih. Anggap kadang-kadang nyawang Ida Dalem Ped. Rika wénten, wénten penyawang. Termasuk rika. Nggih. Anu, ya. Kalau kénten niki biasanya beji kan niki wénten Déwa Wisnunya wénten rika? Ten wénten. Ten wénten, nggih. Karena berarti namanya saja beji, karena tapi dulu tempatnya di sungai. Kénten, nggih, nggih. Jadi nika. Nah, nika termasuk keunikannya kan nika, nggih. Kalau yén odalan tetap aja, kalau odalan terkecuali kalau odalan jelih nika wau mrika. Iya, bejin istilahnya bejin kalau bejiannya. Kalau rutinnya tiap hari tetap rika, artinya ngodalin, tunas rika tirta anggén di tatkala ngabejian riki anggén masih termasuk beji rutin riki wénten masih kena, yang beji umum lah riki dari Kayangan Tiga, dari pusat rika. Sampun wénten riki. Setelah tadi saya berada di rumah jero mangkunya, saya sekarang berada di depan dari areal tempat suci yang dinamakan Beji, Pura Beji Batu Mepet. Tempatnya di sebelah sana. Kita bisa melihat sekitar sini arealnya. Damnya di sisi atas. Kita melihat batu-batu. Ini posisinya berada di bawah selatan dari Dam Telaga Tunjung. Dan untuk informasi jero mangku, ternyata di sinilah areal sungai zaman dahulu. Sebelum damnya dibangun, sungai yang lamanya di sini. Inilah areal dari Pura Batu Mepetnya. Yuk, kita lihat lebih dekat. Tempat yang sangat disucikan, Pura Beji Batu Mepet. Yang zaman dahulu diceritakan di sini tempat dari leluhur pertama, Sang Ketut Undagi, yang mepetkan atau membuat lubang di sebuah batu besar yang kita lihat sekarang seperti yang di utama mandala dari areal pura ini. Unik sekali dan memang berhubungan dengan cerita dari Pura Undagi yang di Banjar Sambian Undagi di Desa Timpag, Kecamatan Kerambitan, Kabupaten Tabanan, Bali. Kita bisa melihat patung yang sangat sakral sekali di areal sisi dalam dari pura ini. Ada Ratu Ni Hyang Lingsir, ada patungnya, dan juga batu besar yang dipet itu yang di belakang, yang pakai kain poleng, kain putih hitam. Inilah batu yang dipercaya dan disungsung di sini sebagai penghormatan terhadap Dewa Undagi, Dewa Wiswakarma sebagai Dewa Undagi dan juga sekaligus penghormatan terhadap leluhur yang di sini yang bernama Sang Ketut Undagi. Sinilah beliau mencoba dulu bekas pahatannya ternyata di sebelah sini. Nanti kita lihat lebih dekat, berada di pojok tenggara dari batu ini. pojok kita juga bisa melihat ada patung yang kecil dan sangat luar biasa. Dan di sinilah ada batu yang dipahatnya di sebelah kiri, di sisi tenggara dari batu ini. Inilah dulu yang dicoba pahatnya dari Sang Ketut Undagi. Sehabis dari menyelesaikan di Wonogiri, terus lanjut ke Pura Kulkul, Batu Kulkul, dan juga di sini. Karena rumah beliau bermukimnya memang di Sambian Undagi. Inilah coakan dari batu mepetnya. Kita bisa melihat dalamnya sekitar 4 senti dan memang seukuran dari lebarnya pahat. Dan memang tempat inilah yang sering digunakan orang menunas taksu perundagian di Bali. Dan juga sangat jarang juga yang ada Pura Undagi di Tabanan. Bejinya adalah ini, kalau Pura Undaginya berada di Banjar Sambian Undagi. Sekian liputan saya dari tempat yang sangat unik di sini, Pura Beji Batu Mepet yang berada di sisi selatan dari areal dam atau bendungan Telaga Tunjung di Kecamatan Kerambitan, Kabupaten Tabanan, Bali. Jangan lupa like, share, dan subscribe channel saya, Bagus Agung Adventure, agar channel ini lebih bisa memberikan informasi tentang tempat-tempat yang unik dan menarik di Kabupaten Tabanan dan di Bali. Sekian dan terima kasih.